Mi guur tëëkɛ kuak, tëëkɛ ɣɔ̱k, kiɛ tëëkɛ ka̱a̱k, kiɛ tëëkɛ duel, kiɛ tëëkɛ mi gɔaa mɔ, mi tëëkɛ jɛ mɔ. Ji̱n gat tɔ̱tɔ̱ kɛ nyinkun. Ji̱n gat wutkä tɔ̱tɔ̱ni kɛ nyinkun. Ji̱n yɛn a gaat muɔɔri tɔ̱tɔ̱ni kɛ nyinkun. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci gua̱ndun cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɛ ka̱m yɛ. Diɛn kɛ da̱a̱k kä ciakɛ dee da̱a̱k. Yɛ lar ɛ kɛl min gɔaa kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱n wut kɛ jɛ. Ɛ cieŋdan ti thi̱n. Ɛ mi guur mi tëëkɛ kuak kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ kɛ nyinkun yɛn gaat muɔɔr. Ɛnɔ. Ciakɛ dee min da̱a̱k kɛ ɣöö ɛn family la ce̱tkɛ wunɛ la kɛn a go̱r ni ɣöö bikɛ cieŋ kɛɛl. Ɛ cäŋ cikɛ kuɛn bä la kɛn a jak ni dhɔriɛn kä mi di̱i̱t bikɛ tɛŋ gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɛmɔ. Ɛn täämɛ kɛ run ɛ ti cɛ tuɔɔk ni ɣöö la raan ɛ jiɛn bɛ däman bɛ jɛ lo̱k. Bi jal kɛ jalu bi wä tekɛ dhɔr dɔ̱diɛn. Bia gua̱ndun bia jɛ ba̱ny piny kɛnɛ mandun. Kä jɛn cieŋdan kuay la dap thi̱n. Cieŋ ji̱n wut ɛ dhɔru. Ramadan ɛn cia dee lar ni wä tëëkɛ cieŋ ɛ nyal kiɛ ciek. Nyal la jiɛn ɛ bɛ wä pith ni dhɔr dɔ̱diɛn. Ji̱n wut dhɔr mɔ jɛ la dhɔrun. Ciɛ go̱r ni wä yɛn ni ri kɔn di la wuni. Bi yɛn ɛ gak kam ni kun kä rɔdun mi kɛ yɛn ji̱ cieŋ. Kɛ kɛn kuak tin diaal lät gua̱ndun kɛ kɛnɛ mandun kɛ nyinkun kɛɛl yɛn dhɔl tɔnɛ. Di yɛn ɛ jak ko, dee yɛn ɛ kɛp kɛ cɛrkun nɔ nɛ mɛ jɛn dan in di̱n jɛn lɔŋ. Kuak ti ca lat ɛ gua̱ndun kɛ kuakkun. Cukɛ math kiɛ cukɛ yɛr kä cukɛ kual bä. Kɔm wi̱i̱ kɛ kual ŋu ci lat, ci lat ni zero, ci lat ni baŋ baŋ. Cɛ gua̱a̱n wä dee yɛn nyin gua̱nikun yɛn ka kual. Kɛ ɣöö kɛnɛ tɔ̱ kɛ nyinkun. Ji̱n bä ci guur ciɛ dee ba̱ny piny, ci muɔl ciɛ dee ba̱ny piny. Kɛ ɣöö kɛn tim go̱r kɛn kä ji̱. Go̱r kɛn in ɣöö bi kɛ rɔm gua̱thdan in ci di̱t, gua̱thdan in ci ɣɔt luäŋ. Kɛ ɣöö gua̱thdan in ŋot ikɛ kuɛn tämɛ ɛ kɛ rɔm kɛ ji̱ mɔ. Ji̱n bä bi lɛt ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö mi wi̱i̱ gua̱thdan tekɛ thi̱n wi̱i̱ jɛ cop bi rɔm ni kɛ. Kä bi rɔm ni gaatku bä. Kä gaatku run bä kɛn in kɔn tin bi ji̱ lɛ wä rɔm bä ni kɛ gua̱th in bi. Bia tɛm ma.